Doctor Tsav Vaj Lis na. Hnub no kuv tuaj txhaj koob thib ob suaj 10. Puas mob? Tsis mob los? Tsis txaus ntshai os? Pab qhia li cov uas tsis tau txhaj na, ok. Alright. Kuv tsis tuaj lawm. Alright. Kuv hais rau peb cov niam tsev os, txhob ntshai cov koob tshuaj no thiab, kom sawv daws tuaj txhaj thiab thiaj sawv daws thiaj noj qab nyob zoo. Kuv tuaj hnub no yog kuv tuaj nkaug tshuaj koob thib ob. Thawj thawj koob no ces peb tuaj nkaug ces nkaug huv koom haum mob no cas feem siab, tab sis mas nws kuj mob me me, tsuas mob npaum li uas nej cov flu shot, nej nkaug lub caij nplooj ntoo hlav, nej tuaj nkaug cov flu shot mob li ntawd xwb. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Doctor Wu Tsis Luas na. Hnub no kuv zoo siab yuav coj nej sawv daws tuaj mus saib peb cov Hmoob tuaj mus nkaug tshuaj COVID coronavirus nyob rau lub nroog Milwaukee, nyob rau tim koom haum Hmoob. Yog li thov caw nej sawv daws ho mus saib thiab seb peb kev txhaj tshuaj hnub no zoo li cas dua li cas. Nyob rau ntawm kuv nraub qaum ntawm no yog lub nim no chaw peb sawv daws cov Hmoob nyob rau hauv lub nroog Milwaukee hauv no tuaj mus txhaj tshuaj nyob rau koom haum Hmoob American Friendship hnub no na. Hnub no sawv daws kuj tuaj txhaj coob kawg nkaus li na. Hnub no yog ib hnub uas tsav ntuj nrig puas cuam zoo kawg nkaus li. Peb sawv daws txhua leej txhia tus muaj lus zoo siab tos txais koob tshuaj thib virus ntawm no. Yog li ntawd lub sij hawm no peb cov qhab nab volunteer team tseem tab tom los sib sab laj thiab seb peb yuav ua li cas thiab npaj li cas kom txhua leej txhia tus thiaj li tau txais kev txhaj tshuaj rau hnub no, vim rau qhov tias sawv daws kuj tuaj coob thiab. Yog li ntawm no, peb muaj lus zoo siab ntau, yuav thov caw nej sawv daws nkag mus lawm hauv koom haum Hmoob American Friendship nyob rau hauv lub nroog Milwaukee, xeev Wisconsin, hais tias peb kev txhaj tshuaj hnub no ho zoo li cas, pub rau nej sawv daws tau saib tau xyuas, kom nej cov uas twb txhaj los haj yam zoo, cov tsis tau txhaj los ho npaj tuaj txhaj thiab. Thov caw. Txoj kev tuaj mus txhaj koob tshuaj tiv thaiv tus kab mob coronavirus ntawm no, nyob ntawm nyias tus kheej txiav txim siab xav hais tias yus puas tseem ceeb thiab yus txoj sia ho tseem ceeb npaum li cas. Yog li ntawm no, peb yeej tsis quav yuam leej twg, yog nws txaus siab, nws xav kom nws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau nws tus kheej, ces nws tuaj txhaj xwb. Yog li ntawm no, hnub no yog ib hnub uas huab cua zoo kawg nkaus, tej paj hmab paj ntoos tawg ci ntsa iab. Pab ntawm no yog pab uas tuaj mus zaum zov tos yuav tuaj txhaj thawj koob tshuaj, lawv sawv daws kuj nyob sib nrug de li ntawm rau ko taw. Hnub no yog ib hnub zoo, pab ntawm no yog pab thib ob uas yog lawv twb txhaj tag koob ib lawm, hnub no lawv yuav tuaj nkaug koob ob uas yog koob suaj 10. Dhau no lawm ces yuav tsis muaj dab tsi nkaug ntxiv lawm. Txhua leej txhia tus uas tau txais koob tshuaj tiv thaiv tus kab mob no lawm, yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab mus qhov twg los tsis txhob txhawj, tsis txhob ntshai. Tom qab thaum los mus cub npe tag lawm, ces los mus zaum ntawm no tos. Thaum txog koj nab thib lawm, ces koj mam li sawv mus rau tim lub rooj no, ces tus thaj maum mam li npaj koob tshuaj thiaj yuav coj los mus nkaug tiv thaiv tus kab mob, pub rau koj kom koj noj qab haus huv, tsis txhob txhawj thiab tsis txhob ntshai. Peb tus doctor ntawm no yog ib tug doctor siab zoo, nws ua hauj lwm ib hnub nkaus yeej tsis tau so ib nas this li, vim rau qhov hnub no muaj nws ib leeg tuaj nkaug tshuaj xwb. Rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws leej twg tsis tau txhaj ces tau tuaj txhaj, txhob ntshai thiab. Nim no txhaj poob kas, mus txhaj zaum thib ib tsis ua cas li, hnov mob me me aiv xwb. Qhov no khoom thab maj das, ces tsuas yog li ib hnub xwb ces loj lawm. Ces tau tuaj txhaj, txhaj no mas txhaj poob kas kom yus no txhob tau tus kab mob ntxiv xwb. Yog tus twg tsis txhaj no ces yog thaum tau lawm ces nws nyuaj, es tias koj txhaj no ces thaum koj tau los nim no nws poob kas lawm ces nws yuav tsis raug sab na. Kuv xav caw rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa yog leej twg tsis tau txhaj los tau tuaj txhaj na. Tam sim no peb tuaj txhaj nyob rau hauv koom haum Hmoob American Friendship, lawv muaj qhov uas program tuaj pab nyob rau hauv no ces peb tuaj txhaj xwb. Ua li ntawd na. Puas mob? Tsis mob los? Tsis txaus ntshai os? Pab qhia rau cov uas tsis tau txhaj na, ok. Alright. Tsis tuaj na. Alright. Kuv hais rau peb cov niam tsev os, txhob ntshai cov koob tshuaj no thiab, kom sawv daws tuaj txhaj thiab thiaj sawv daws thiaj noj qab nyob zoo. Twb txhaj koob ib ua, txhaj koob ib tag lawm, tsis mob tsis ua cas li os. Ok, txaus na. Yeah, very good. Yeah, very brave. Ces tam sim no twb los nkaum koob ob, ces koob ob no mas tsis tau paub tias puas yuav mob li cas thiab, tab sis mas kom sawv daws txhob nyuaj siab thiab, kom sawv daws zoo siab thiab kom tuaj nkaug poob kas yus tus kheej kom txhob muaj kab mob tuaj raug yus thiab. Tsis tas li ntawd yog ib qho kws tseem ceeb thiab qhov zoo tshaj plaws yog qhov uas yuav mus ncig teb ncig chaw no ces koj nkaug tshuaj tas koj mus kaj siab lug, ces mus txog qhov twg los tsis khuam tes khuam taw na, kom sawv daws tso siab thiab tuaj nkaug thiab tsis txhob txhawj na. Luag kuj txeeb ua yam tshuaj no tuaj tiv thaiv rau peb haiv neeg lawm ces yuav tsum nkaug yuav tsum zoo xwb xwb li na. Tom qab uas sawv daws txhaj tshuaj tag lawm, peb coj lawv los zaum ntawm no nyob tos li 15 nas this. Yog hais tias tsis muaj dab tsi txawv txav li cas, ces peb mam li tso lawv mus tsev tau. Peb kev tuaj txhaj tshuaj tiv thaiv tus kab mob coronavirus ntawm no, peb txhaj pub dawb rau sawv daws txhua leej txhia tus, kom sawv daws thiaj li muaj txoj kev noj qab haus huv xwb. Peb tsis yuav nyiaj dab tsi, tsuas yog sau nws lub npe nws chaw nyob. Kawg no, peb kev coj nej sawv daws mus saib peb cov Hmoob tuaj mus txhaj tshuaj, tsuas muaj nqe los xaus xwb. Vam thiab cia siab tias lwm niaj lwm zaus nej cov tsis tau txhaj los ho tuaj txhaj thiab. Peb mam rov qab sib ntsib dua. Nyob zoo, kuv yog Doctor Mus Tsis Peb xav thov nqua hu kom tag nrho peb tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhia tus tuaj mus txhaj tshuaj kom tag tus, kom peb tsoom Hmoob sawv daws thiaj li ntsib txoj kev noj qab haus huv mus li yav tom ntej.